insyaallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina wa ala alihi washabihi ajmain. A'udzu billahi minan nar min syarri kuffar min ghadabil jabbar wal izzati lillahi war rasulin. Allahumma ghnina bihalin haram min siwa bismika Allahumma ya daim ya hayyu ya fardu ya witr ya ahad ya samad. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah masyaallah la yasuqu Allah. Bismillah masyaallah la yasrifu suwayallah. Bismillah masyaallah man kana min ni'matin fa min Allah. Bismillah masyaallah la ya'ti bil hasanati illa Allah. Bismillah masyaallah la haula wa la quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Allahumma nas'aluka bi barakati syarifah an tuhimal dunya. Amin ya rabbal alamin. Insyaallah. Insyaallah kuliah maghrib, tazkirah maghrib sementara sebelum isyak untuk surau Al-Khariyah daripada Taman Salak Jaya. InsyaAllah mohon share Taman Salak Jaya, surau Taman Salak Jaya, insyaAllah. Mohon share Taman Salak Jaya. Okey, insyaAllah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. InsyaAllah untuk surau Taman Salak Jaya, bab ganti pada hari subuh hari Ahad lepas, ya, Ahad minggu pertama untuk Taman Salak Jaya, insyaAllah. Masih lagi kita teruskan kitab Tanbihul Ghafilin bab 7, kalau tidak saya. Bab 7 yang dapat diharap dari rahmat Allah Subhanahu wa taala. Insyaallah. Al-Fatihah. Auzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim. Shiratal ladzina ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. InsyaAllah muka surat 77, insyaAllah. Siapa yang ada kitab muka surat 77? A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Yang dapat diharap dari rahmat Allah Subhanahu wa taala. Abu Laits meriwayatkan dengan sanadnya dari Abu Hurairah radhiyallahu an berkata, saya telah mendengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, ja'alallahu rahmata mi'ata juz'in fa amsaka indahu tis'ah wa tis'ina juz'an wa anzala ilal ardi juz'a wahidan fabihi yatarahamul khalqu hatta innal farasa latarfa'u hafiraha an waladiha khasyata an tusibah. Rasulullah SAW bersabda, sanad daripada Abu Hurairah, Allah telah menjadikan rahmat dalam 100 bahagian, maka ditahan padanya 99 dan diturunkan di bumi 1 bahagian, maka maka dengan 1 bahagian itu masing-masing makhluk berkasih sayang, sehingga kuda yang mengangkat kuda yang mengangkat kakinya kerana khawatir menginjak anaknya. Cerita bab rahmat, ya, diceritakan di sini oleh Rasulullah SAW. Allah telah menjadikan rahmat dalam 100 bahagian, ya, rahmat tu ada bab 100 bahagian, maka ditahan padanya 99 di atas, diturunkan ke bumi 1 bahagian,
maka dengan satu bahagian tersebut masing-masing makhluk berkasih sayang, sehingga kuda mengangkat kakinya kerana khawatir menginjak anaknya. Ini bab kasih sayang, iaitu rahmat. Totalnya 90, total dia 199 awat Allah tahan di atas. Allah turunkan satu saja bahagian yang menjadikan kita ada bab kasih sayang di dunia ini. Bab tu sampai ke tahap berkasih sayang antara sama manusia, kemudian paling hebat sampai binatang ataupun haiwan. Contohnya diceritakan oleh Rasulullah SAW, kuda sendiri mengangkat kakinya, bimbang sayangnya anaknya kepada anaknya, diangkat kakinya takut terpijak anaknya yang baru lahir. Tu bab kasih sayang. Itu maksudnya rahmat daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Abu Lais meriwayatkan dengan sanadnya dari Al Hasan berkata, Rasulullah SAW bersabda, sesungguhnya Allah mempunyai 100 rahmat diturunkan ke bumi, diturunkan ke bumi hanya satu rahmat untuk penduduk dunia, maka mencukupi sehingga habis ajal mereka. Dan Allah akan mencabut itu rahmat yang satu pada hari kiamat untuk digenapkan pada yang 99, untuk diberikannya kepada para wali dan ahli taat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Akhirnya habis waktu bila? Waktu kita dah jadi mayat ataupun dah jadi ajal kita sudah sampai. Bab rahmat tu habis macam tu. Tu supaya diambil, nak disambungkan balik pada yang 99 tersebut. Kemudian Abu Lais berkata, Nabi SAW telah menerangkan kepada kaum mukminin rahmat Allah supaya mereka bersyukur kepada yang telah memuliakan mereka dengan rahmat Allah juga dan rahmat amal soleh. Sebab siapa yang mengharap rahmat Allah harus beramal mengikuti petunjuk Allah untuk mencapai rahmat Allah tersebut. Mana Allah berfirman, Inna rahmatallahi qaribum minal muhsinin. Sesungguhnya rahmat Allah itu dekat pada orang-orang yang berbuat baik. Al-A'raf ayat 56. Ini menceritakan orang yang suka berbuat baik, Allah bagi rahmat. Allah turunkan rahmat. Turunkan bab kasih sayang. Juga firman Allah Ta'ala, faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan salihah. Maka siapa yang mengharap mendapat rahmat dan bertemu kepada Tuhannya, maka hendaklah beramal soleh. Al-Kahfi ayat 110. Dipesankan lagi Al-Kahfi, siapa yang mengharapkan mendapat rahmat dan bertemu kepada Tuhannya, maka hendaklah ia beramal soleh. Siapa yang nak harapkan kasih sayang Allah Subhanahu Wa Taala, tak ada cara lain, itu nak bertemu dengan Allah Ta'ala, kepada Allah, maka nak dapatkan rahmat, hendaklah dia tak berhenti dengan bab amal soleh. Suruh kita beramal soleh, jelas. Maksudnya jelas pada kita, siapa yang mendapat, yang harapkan rahmat ataupun harapkan kasih sayang Allah Ta'ala bila bertemu dengan Allah Ta'ala, hendaklah dia beramal saleh. Al-Kahfi ayat 110. Ibnu Abbas radhiyallahu berkata, ketika turun ayat wa rahmati wasiyat kulla sayyid yakni rahmatku meliputi segala sesuatu, yakni maka iblis menampak-nampakkan diri sambil berkata, saya termasuk dari sesuatu, tentu saya mendapat bahagian dari rahmatnya. Demikian pula kaum Yahudi dan Nasrani, yakni Kristian. Kemudian diturunkan lanjutannya, fasaktubuha illazina,
yatakuna wa yu'tuna zakah wallazina hum biayatina yu'minun. Maksudnya, maka aku tetapkan rahmatku pada orang-orang yang takwa, jaga-jaga diri daripada syirik dan mengeluarkan zakat, mereka yang percaya pada ayat-ayat kami. Iblis patah harapan untuk mendapat rahmat, tetapi Yahudi dan Nasara berasa tidak syirik dan tidak mengeluarkan dan sudah mengeluarkan zakat dan percaya pada kitab Allah. Kemudian turun ayat lanjutannya, allazina yattabi'una rasuluan nabiyyul ummiyah. Maksudnya ialah mereka yang mengikuti Rasul Nabi yang ummi, iaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sampai di sini saja kaum Yahudi Nasrani, yakni Kristian, putus dari rahmat Allah Subhanahu wa taala. Sehingga rahmat yang besar hanya khusus bagi kaum mukmin. Kerana itu, maka kewajipan utama bagi tiap mukmin memuji syukur pada Allah atas kurnia nikmat iman yang diberikan Allah kepadanya, di dalam mengharapkan semoga segala dosa-dosanya diampunkan oleh Allah Ta'ala. Tadi 3 peringkat yang dilalui oleh muslimin, orang Islam, orang Kristian, orang Yahudi. Pada awal mereka memang diterima, yang kedua masih lagi boleh bergerak, Yahudi tertinggal, dan yang ketiga orang Nasrani ataupun Kristian pun terkeluar juga akhirnya. Yang sampai final ialah kaum muslimin, muslimat, kaum muslim. Pasal apa? Adanya Rasulullah SAW dengan kitab Al-Quran. Itu yang ujung tu, ialah mereka yang ikuti Rasul Nabi yang ummi, iaitu Muhammad SAW. Sampai di sini kaum Yahudi Nasrani putus dari rahmat Allah Ta'ala, hingga rahmat yang besar hanya khusus kaum mukmin. Kerana itu, maka kewajipan utama bagi kaum mukmin memuji syukur pada Allah atas kurnia nikmat iman yang diberikan Allah kepadanya, samping mengharapkan semua segala dosa-dosa diampunkan Allah Subhanahu wa taala. Yahya bin Mu'az Ar-Razi dalam doanya berkata, Ya Allah, Engkau telah menurunkan satu rahmat dan memuliakan kami dengan rahmat beragama Islam. Apabila melengkapkan rahmat yang merata, bagaimana kami tidak akan mengharapkan pengampunan-Mu? Kita dah didoakan oleh Mu'az, Yahya bin Mu'az, Ya Allah, Engkau telah menurunkan satu rahmat dan memuliakan kami dengan rahmat beragama Islam. Maksudnya kita dah beragama Islam ni satu rahmat, satu kasih sayang daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Kasihnya Allah Taala, kita dipilih menjadi orang-orang yang Islam, menjadi orang Islam, satu rahmat bagi kita, dan memuliakan kita dengan rahmat beragama Islam. Bila melengkapkan rahmat yang merata, bagaimana kami tidak akan mengharapkan pengampunan? Cukup dengan kasih sayang kita, tak ada lain harapan kita untuk diampunkan dosa-dosa kita. Juga ia berdoa, Ya Allah, jika sediakan pahala-Mu untuk orang-orang yang taat dan rahmat-Mu bagi orang-orang yang berdosa, maka bila saya tidak termasuk orang-orang taat untuk mendapatkan pahala-Mu, maka saya tetap mengharap rahmat-Mu sebagai seorang yang berdosa. Nampak? Level orang berfikir tentang ayat-ayat Allah, sayangnya kepada Allah Ta'ala. Tak dapat jadi pada orang yang taat untuk dapatkan pahala. Dia berharap masih lagi rahmat daripada Allah Ta'ala.
walaupun dia dalam keadaan seorang yang berdosa. Abu Lais meriwayatkan dengan sanad dari Abu Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu berkata, Rasulullah SAW bersabda, ada seorang masuk surga tanpa amal kebaikan, hanya ketika ia akan mati berpesan kepada keluarganya, jika saya meninggal, bakarlah mayatku dan tumbuk tulang-tulangku sampai halus. Kemudian abunya taburkan separuh di darat, separuh di laut. Maka ketika mati, dilaksanakan wasiatnya. Maka Allah menyuruh darat dan laut supaya mengumpulkan abunya. Kemudian ketika ditanya, mengapa engkau berbuat sedemikian? Jawabnya, kerana takut kepadamu, ya Allah. Maka Allah mengampunkan baginya kerana takutnya kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Zaman Nabi Isa diceritakan keadaan orang yang bercerai-berai, orang yang mati, orang yang mati meninggalkan pesan pada keluarganya, ditumbuk tulang-tulangnya, kemudian separuh dihantar ke laut, separuh lagi di darat. Pasal apa? Ditanya pasal ketakutan dia nak menghadap Allah Subhanahu Wa Taala. Tu bukan takut lepas mati, bukan takut mati tu, takut selepas mati, iaitu nak berhadapan dengan Allah Subhanahu. Takut yang amat sangat. Akhirnya hujungnya Allah ampunkan baginya kerana takutnya kepada Allah Subhanahu. Tuan, dia punya ketakutan nak menghadap Allah Subhanahu Wa Taala. Abu Lais meriwayatkan dengan atak dari seorang sahabat Nabi SAW berkata, Rasulullah SAW datang kepada Nabi sedang kami tertawa. Lalu Nabi SAW bersabda, apakah kamu tertawa sedang api neraka menanti di belakangmu? Demi Allah, saya tidak suka melihat kamu tertawa. Maka Nabi SAW pergi membelakangi kami sedang kami diam. Sedang kami diam seolah-olah ada burung di atas kepala kami. Kemudian kembali berjalan mundur kepada kami lalu bersabda, Jibril telah datang kepadaku dan berkata, Allah telah berfirman, mengapa engkau mematahkan hati hambanya? Beritakan kepada hamba-Ku bahawa aku maha pengampun dan penyayang. Siksa-Ku siksa yang sangat pedih. Ini sahabat ditegur oleh Rasulullah SAW. Apakah kamu tertawa sedang api neraka menanti di belakangmu? Demi Allah, saya tidak suka melihat kamu tertawa. Maka Nabi SAW pergi membelakangi kami sedang kami diam, seolah-olah ada burung di atas kepala kami. Kemudian kembali berjalan mundur kepada kami. Lalu bersabda, Jibril telah datang kepadaku dan berkata, Allah telah berfirman, mengapa engkau mematahkan hati hamba-Ku? Beritakan kepada hamba-Ku bahawa aku maha pengampun dan penyayang. Siksa-Ku pedih, siksa-Ku yang sangat pedih. Ini menyebabkan cerita Rasulullah SAW teguh, tapi ada masanya dibolehkan kita gelak ketawa, tapi bukan berlebihan. Abu Lais meriwayatkan dengan sanad dari Abdullah bin Amru Al-Ash radhiyallahu an berkata, Rasulullah SAW bersabda, sesungguhnya bagi Allah tidak ada dosa yang tidak dapat diampunkannya. Ada umat yang sebelum kamu seorang yang telah membunuh 99 orang. Kemudian telah pergi kepada pendeta dan berkata, saya telah membunuh 99 jiwa. Apakah ada jalan bagiku untuk bertaubat? Jawab pendeta, tidak ada, sebab perbuatanmu sudah melampaui batas. Maka ia segera berdiri dan mengeluarkan
Maka dia segera berdiri dan langsung membunuh pendeta itu, sehingga genap yang dibunuh 100 orang. Kemudian ia pergi kepada pendeta yang lain dan berkata, saya telah membunuh 100 orang. Apakah ada jalan bagiku untuk bertaubat? Jawab pendeta, sebenarnya perbuatanmu itu sudah terlampau dan saya tidak mengetahui. Hanya di sana ada 2 dusun. Yang satu bernama Busra dan penduduknya orang yang baik-baik, yang selalu mengerjakan amalan ahli syurga. Sedang yang lain bernama Kafrah, bernama Kafrah. Penduduknya hanya berbuat derhaka, melakukan amal ahli neraka. Maka penduduknya hanya bertaubat. Penduduknya hanya berbuat derhaka, melakukan amalan-amalan ahli neraka. Maka bila engkau pergi ke Busra dan mengikuti amal ahli perbuatan mereka, maka jangan ragu, jangan ragu bahawa taubatmu akan diterima. Maka pergilah ia ke Busra, dan ketika ia di tengah jalan jatuh lalu mati. Maka bertengkarlah malaikat siksa dengan malaikat rahmat, sehingga mereka bertanya kepada Tuhan. Maka diperintah, ukur saja maka ke dusun mana ia lebih dekat, masukkan ia ke golongan penduduknya. Tiba-tiba terdapat ia lebih dekat ke dusun Busra sekadar hujung jari, maka ia tercatat dari golongan penduduknya. Ni kelebihan. Dah 100 orang dia bunuh, akhirnya dia dapat ke syurga juga ujungnya. Maksudnya mati dia bertempatan di depan paling dekat, iaitu kampung ataupun dusun orang-orang yang suka berbuat baik, iaitu calon-calon ke syurga. Tu hebatnya, membunuh, telah membunuh 100 orang, tetap Allah terima taubatnya. Abu Laits meriwayatkan dengan sanad dari Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu berkata, 3 macam yang saya berani sumpah, sedang yang keempat bila saya bersumpah pasti benar. Pertama, Allah tidak akan memelihara seorang di dunia kemudian diserahkan kepada lainnya di hari kiamat. Allah tidak memelihara seorang di dunia kemudian diserahkan pada lainnya di hari kiamat. Maksudnya Allah pegang kita sampailah hari kiamat besok. Yang kedua, Allah tidak akan menyamakan orang yang mempunyai, Allah tidak menyamakan orang yang mempunyai bahagian dalam Islam dengan yang tidak mempunyai bahagian. Allah tidak menyamakan. Yang ketiga, tidak seorang yang cinta pada suatu kaum melainkan akan berkumpul dengan mereka pada hari kiamat. Sedang yang keempat, Allah tidak menutupi hamba di dunia melainkan pasti akan menutupinya di akhirat. Yang diceritakan oleh sahabat Abdullah bin Mas'ud. Apa dia? Saya berani bersumpah, sedang yang keempat bila saya bersumpah pasti benar. Yang pertama, Allah tidak akan melihara seseorang di dunia kemudian diserahkan kepada lainnya di hari kiamat. Tetap akan diterima Allah Ta'ala. Yang kedua, Allah tidak akan menyamakan orang yang punya bahagian dalam Islam dengan yang tidak mempunyai bahagian. Tidak bagi kerja Allah Ta'ala. Yang ketiga, tidak seorang yang cinta pada suatu kaum melainkan akan berkumpul dengan mereka pada hari kiamat. Bila cukup kasih sayang, dikumpulkan besok sama juga. Dan yang keempat, Allah tidak menutupi hamba di dunia melainkan pasti akan menutupinya di akhirat. Allah tutup. Pasti kita akan ditutup aib kita. Pasal apa? Kita jaga Allah Ta'ala. Allah jaga kita balik. Sikit lagi.
Abu Lais meriwayatkan dengan sanad dari Ibnu Mas'ud berkata, 4 ayat surah An-Nisa bagi kaum muslimin lebih baik daripada dunia seisinya. Ayatnya, a'udzubillahi minasyaitonirrajim, innallaha la yaghfiru ay yushraka bih wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha wa man yusyrik billahi faqad dhalla dhalalan ba'ida. Surah Azim, surah An-Nisa. Sesungguhnya Allah tidak akan mengampunkan dosa orang yang mempersekutukannya dengan suatu apapun, dan akan mengampunkan yang lain daripada kesalahannya, yakni syirik, bagi sesiapa yang dikhendakinya menurut peraturan hukum-hukumnya. Dan siapa yang mempersekutukan Allah dengan sesuatu apa jua pun, maka ia sesungguhnya telah sesat dengan kesesatan yang amat jauh. Ulang balik. Sesungguhnya Allah tidak akan mengampunkan dosa orang yang mempersekutukannya dengan sesuatu apa jua pun, dan akan mengampunkan yang lain daripada kesalahan syirik, bagi siapa yang dikhendakinya menurut peraturan hukum-hukum Allah. Siapa yang mensekutukan Allah Ta'ala dengan sesuatu, maka sesungguhnya ia telah sesat dengan kesesatan yang amat jauh. Surah An-Nisa, An-Nisa. Jangan kita menyekutukan Allah Subhanahu wa Ta'ala ataupun syirik. Kemungkinan Allah tidak akan ampunkan kita. Walau annahum izzalamu anfusahum ja'uka fastaghfarullaha wastaghfara lahumul rasulu lawajadu Allahu tawwabar rahim. Dan ketahuilah mereka ketika menganiaya diri mereka sendiri datang kepadamu, wahai Muhammad SAW. Dan kalaulah mereka ketika menganiaya diri mereka sendiri datang kepadamu, wahai Muhammad, lalu mohon ampun kepada Allah dan Rasulullah juga mohon ampun untuk mereka, tentulah mereka mendapati Allah Maha penerima taubat lagi Maha mengesahani. An-Nisa ayat 64. Sebab kita jangan menginaya diri ataupun menzalimi diri kita. Mohon terus pada Allah Ta'ala, minta ampun. Bersamanya pun dosa kita, pastikan kita terus mohon ampun. Astaghfirullahalazim, mohon ampun pada Allah Ta'ala. Allah tu memang penerima taubat, Allah lagi Maha mengetahui. Dan ayat seterusnya, in tajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayyiatikum wa nudkhilkum mudkhalan karimah. Allah akan mengampunkan dosa-dosa yang kecil-kecil dan masukkan kamu ke tempat yang mulia. Nampak? Kecil mana dosa pun Allah tetap ampunkan. Wa man ya'mal su'an aw yazlim nafsah summa yastaghfirillaha yajidillaha ghafuran rahima. Dan siapa yang berbuat kejahatan atau menganiaya diri sendiri kemudian membaca istighfar minta ampun kepada Allah Ta'ala, pasti akan mendapatkan Allah yang Maha pengampun dan penyayang. Siapa buat jahat, inaya di sini, Allah ampunkan dia dengan membaca Astaghfirullahalazim. Jabir bin Abdullah Al-Ashri radhiyallahu berkata, Nabi SAW bersabda, syafaati li ahlil kabair man ummati man kazzaba biha lam yanalha. Syafaatku untuk orang-orang yang berdosa besar dan umatku, siapa yang dari umatku, siapa yang mendustakan tidak akan merampas
syafaatku untuk orang-orang yang berdosa besar dari umatku. Siapa yang mendustakannya tidak akan mencapainya. Jabir radhiyallahu berkata, orang yang tidak berdosa besar tidak memerlukan syafaat. Sebagaimana ayat ketiga di atas. Tu. Ya. Dia disamakan dengan ayat di atas. Maksudnya kena kenang, siapa yang berdosa besar dari umatku, siapa yang mendustakan tidak akan mencapai, tidak akan tercapainya. Jabir radhiyallahu berkata, orang yang tidak berdosa besar tidak memerlukan syafaat, sebagaimana ayat ketiga tadi. Tu antaranya bab rahmat Allah Subhanahu Wa Taala. Mudah-mudahan pengisian malam ni sebagai tazkirah malam ni kita dapat kita bawanya sebagai perisai kita besok di akhirat ataupun di liang lahat. Mana yang terbaik daripada Allah Subhanahu Wa Taala, yang lemah daripada saya sendiri, saya nak ucapkan ribuan terima kasih pada Surau Al-Khariyah Taman Salak Jaya. Mohon share-sharekan insya-Allah. Mudah-mudahan kita doa dapat kita berkuliah balik, ya. Mohon dijauhkan wabak tersebut. Insya-Allah. Kita sudahi surah Al-Fatihah. Iya. Surah Al-Ladzina. InsyaAllah. A'udzubillahi minasyaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma tawil a'marana wa sahih ajsadana wa nawwir qulubana wa sabbit imanana wa ahsin a'malana wa wasi' arzaqana wa ilal khairi qaribna wa anishari amna wa ahli awadina fid din wa dunya wal akhirah. Ya Allah, panjangkan umur kami, sihatkan badan kami, terangkan hati kami, tetapkan iman kami, elokkan amalan kami, luaskan rezeki kami, dekatkan kami kepada kebajikan, jauhkan kami kepada kejahatan, jauhkan kami daripada kejahatan, tunaikan hajat kami. Allah mantara bila ila anta halaqtani wa la adika wa adika mastata'tu. A'udzubika min syarri ma sana'tu wa bilaka bi ni'matika alayya wa bi dzambi faghfir li fa innahu dzunuba illa anta. Tawassalna bi jabar wa tasamna balaqul allazi la yamut isrifanan bala wal waba innaka ala kulli syai'in qadir. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah ma sya'allah la yasuqu ya Allah. Bismillah ma sya'allah la yasrifu suwa ya Allah. Bismillah ma sya'allah man kana min ni'matin fa min Allah. Bismillah ma sya'allah la ya'ti bil hasanati ya Allah. Bismillah ma sya'allah la hawla wa la quwwata illa billah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa qina azabannar. Wa sallallahu wa sallam alhamdulillahi rabbil alamin.